Hem agjaar, ako isi nesavi uteha ko Hristos, ako isi nesavo ohrabruvanje taro mangipe, ako isi nesavo zaedništvo e Duhoja, ako isi nesavo oset baši tato mangipe hem milost, pheren mlo radost odoleja so tumare misle isto te oven. Te ovel tumen isto mangipe, ki jekh misla vodime ko jekh. Ma keren ništo taro natprevar, koj poprvo te sikavel pe, ili te keren tumen ko baro a ko čučo. Nego oven ponizna, hem računinen tumen jekh jekhestar pobare taro tumendar. Ma dikhen sekoj samo baši tumaro interes, nego sekoj neka dikhel okova hem so trebela baši javerenge. Te ovel tumen ki tumende i isto misla koja sine hem ko Isus Hristos, koj, iako tano e Devleske ko oblik, na dikhela sine te ikerel pe ko odova soj tano jekh e Devleja. Nego ponizingja pe korkori pes, hem lela oblik taro sluga. Ulo slično e manušencar. Hem otkoga arakhlisalilo ko liko sar manuš, ov ponizingja pe korkori pes hem ulo poslušno dži ko meribe, čak hem dži ko meribe ko krsto. Odoleske hem o Devel vazdingja le but učo upre, hem dengja le anav soj tano upreder sekova anav. Za da e Isuseske ko anav te pokloninel pe sekoja kočak okolengiri koj tane ko nebo, hem ki phuv, hem teli phuv. Hem sekoja čhib te ispovedinel deka o Isus Hristos tano Gospodari baši slava e Devleske o Dad. Odoleske hem le manglalen, sar so uvek sien sine poslušna, na samo koga sium uza tumende, nego panda poviše akana koga na sium uza tumende, keren buti ko tumaro spasenie daraja hem tinanibaja. Soske o Devel tano okova koj kerela buti ki tumende, za da te mangen hem te keren odova sprema odova soj tano ugodno oleske. Keren sa bizo te žalinen tumen hem te na akošen tumen, za da te oven bizo mahana hem čista, bizo fleka e Devleskere čhave. Maškar iramo hem rumimo rodo, maškar koj ka svetinen sar čerejna ko sveto. Cvrsto ikeribaja o slovo e životoskoro, za da te ovel man solea te falina man e Hristoske ko dive, deka na prastandiljum ko čučo hem deka na trudingjum man ko čučo. Ama ako hem dava man sar žrtva so thavdela upra tumari žrtva, hem služba tumare verakiri, radosno sium hem radujnava man sarinencar tumencar, a isto agjaar radujnen tumen tumenda, hem radujnen tumen mancar. Nadinava man ko Gospodari Isus deka ka bičhav tumenge panda hari e Timotee, ta hem me da te utešinav man odoleja koga ka džanav sar sien tumen. Soske nae man nikoj koj tano isto dušeja sar leste, koj doborom iskreno ka grižinel pes baši tumenge. Soske sa o javera rodena plo, a na okova soj tano e Hrista Isuseskoro. Tumen džanena oleskiri dokažimi vernost, deka sar jekh čhavo pe dadeja služinela sine mancar ko širiba o evangelie. Agjaar nadinava man deka ka bičhavav le ole, odma štom ka haljovav so ka ovel mancar. A nadinava man ko Gospodari deka hem me da korkori panda hari ka avav. Dikhlum deka potrebno te bičhav tumenge e Epafrodite, mlo phral hem buti so kerela mancar zaedno, hem zaedno borinaja amen, koj tumen bičhagjen le te pomožinel man kote so valjani mange. Soske sine but žedno palo sarinende tumende, hem sine oleske pharo soske šungjen deka sine nasvalo. Čače sine nasvalo paše dži ko meriba, ama o Devel sikagja milost, hem na samo leske, nego hem mange, za da ma te avel mange žal upri žal. Odoleske mangava te bičhavav le so posigate, te radinen tumen palen koga ka dikhen le, hem me da te ovav pohari sikirimo. Hem agjaar priminen le ko Gospodari sekole radostea, hem poštujnen asavken, soske baši e Hristoskoro delo arakhlisalilo paše dži ko meriba. Čhigja po životo ko opasnost, za da te dopherel odova so tumen našti sine te keren mange.